Manja Primary Health Center adung het PHC Rural Water Supply Scheme kapang kriajok hawararat kaningri. Hanjang langso sodar timung arong along inut ke boy hektik ahemepi aphan hanjang langso risomar inut bahini atum ningki mepen kerap kepajir dam. Inut ahemepi aphan KSA borlangpher ropen kerap kepajir dam. Borlangri Sub Center arlo lengri tiba gan along tetanus plus vaccination campaign asam asai kedeng. Kardom pini prime time thanbang pini limerin hansepi non arjuik tha birtang ton pen. Manja Primary Health Center adung het Public Health Engineering Rural Water Supply Scheme thonsing rong pia rong along kedotang ningkan plikep lekai lo lapen Karbiang Long to the Mouse Council arta salajong kacharja puna jakong ningkan troksikep do dada pita manja rong supia hawar kedo rata tum Karbiang Long to the Mouse Council pen ke pathik pontang PHE Department pen ki pipon alang piniar ni anta junlong lipin lang pusi birta kahumrida mahut manja hawar kedo rata tum pen pherang kyang no lamthe nang pachini dun. Karbiang Long to the Mouse Council along ke kapre kachariang hoy nang chilar si dam bom wang bom lo lapen gilik mate election na pora hut rat ame long songja po mate leader atum pen rat athengno lamthe ke jai pon ke Karbiang Long hawarta chingthur olu mate develop olu pusi ade ang chun bat kok alamthe rat atum athengno ningjerin ti bonda hokpet Karbiang Long hawar ka chingthurang thek konatlo pusi rat atum pen lamthe karju padopon lasinon ke do bom team Karbiang Long pen ke jalin pariwartan kachari pon asong japo atum labangso manja taunar lo ke dotang a PHE ki thilot pen puthot kapereng thu thek jiapan towar cholang ding lupusi rada tumahin pen alam the 365 News India ya pen berta longdun manja pen Raja Sansi 365 News India. Munit po atuman ke cherap cheto te pulo de kaching thurdun ji aphan KSA ki sungdo binong lasi doan ason la penja kong doan pen cherap seroi chipi kepajir seroi si cholong rab junlong rab nangji la penching thurdun rapet nangji pu matha parsik damsi hanjang lang swalong sarthe fast food akulat kibiari sumaratum hanjang lang so online service point akulat kibiari sumaratum Karbi cukang ti bakulat kibiar sumaratum hanjang langso karwas ari sumaratum lapen hanjang langso pen Karbi Daily News apirang ke atum labangso kavet hektik ahemepi aphan ningke mepen ke doan ason kerap pajirdam labangso abang pikawe ke boyso kali lapen arniwang chuhang chorek chot pen si alang supi aphan kachela na lapen loda kapacharli lasalang litum chilang pet pen sang kaching thang aperi buhi pencil rubber lapen tangka hi hoi si labangso kawe ke boy hektik abang piaphan alang ni supi aphan kerap pajirdam labangso abang pinang kapachini dun atengke alang li chorta chomrong meche boy jui pen ke alang li kaya long anso se kisung hektik lo kisung kachetong lapen angdeng kisung kachetong mathasi un e chethan si un e pini arni ange ka matha un e alang li phuihing no thu et an pin lo pota ningki dut pen nang pachini dun Pini arni la penon e prang ke wang jilang arni ta la puson kanghon ka jinso atuma phansi towar cholang lopota labangso ahemepi nang pachini dun thu la pen kerap kapajir damari somara tuma phan ninga klong pen kachurota nang pajir dun kerap kapajir damari somara tuma hin pen non ke wang jarni anta la puson ke miasai ke klempon bom long jia phan labangso asai along rat det ke theki ding ning ke mia bang phu bang phiatum nang kacharab dun ke nang sot puta pachini pon alang lituma hin pen pothot Karbiang Long to the Mouse Council laphanta lapuson kawe ke boy hektik atuma phan kerap pajir ponsi ke mi puta pachini pon News Desk Report 365 News India. Kedamtang matijong ni phai throkar ni borlangpher police station angkang sarthe chinthong arong inut ahemepi aphan utpal muzumdar pu abangphu cholang rembor idet pusi adai ke do abangphu utpal muzumdar aphan borlangpher police station along ingnang ponlo bonta ke phowek au supia bang nonamat chuklem chudam thekthisi manghu mangram pensi dolo laso ajok KSA borlangpher ro ameipu sanjib phangcho kongchun bang mongol singh terang atum patir piponsi lamki ke phowek au supia aphan Pini matijong ni phai kretrok siarni ke phowek au supia hemdam si kerap kapajirdam. Dipu Pende Baram Kathar 365 News India. Pini ni phai kretrok siarni Karbiang Long penagale na hoy Borlangri Havar Borlangri Sub Center arlo Lengri ti bagana long tetanus plus vaccination campaign asam a program aside deng ponsi Lengri ti bagan arlo ningkan campaign ningkan kretrok amusomara tumaphan tetanus abiji pipon
lapen certificate sitami musumar tumapan pipajir pon bangso sai ke japon minali match borlangri sub center ANM lapen kerap dun asa kasendrong hangpi lengriti asa khanbasti ompurong hangpi lapen Dr. Chakrabarti pharmacist lengriti alang litumpen kerap chito dunpen pini bangso sai ing samjinpen pachunpon Pini abirta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu